Lugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na do mga dugang Lunes po ngunyan, petsa 7 sa bulan kan Hulyo 2025. Pinambareta alas 2 asin sa pangarampon ni Sir Bert Nunez asin Ma'am Gina Ritterly. Ako na po sinumaging tagapagbareta, Mardilad daing iba. Enot sa headlines at ang darakulang mga bareta ngunyan sa lado lokal. Ligao City Police Station na siniba pangahensya ng polisya na sabat o nakumpiskar an 1.1 milyon pesos na kantidad ng illegal na droga sa ginibong operasyon kasubagong aga. Bagong Provincial Director ng Catanduanes Police Provincial Office formal lang nagsumpa ka nakaagingal daw. LTO Legazpi gigibon ang libreng theoretical driving course sa masunod na semana. Legazpi City Veterinary Office giniban refresher training kay Banan ng Lizardo katakod kang preparasyon sa kalamidad sa Legazpi City. Sa lado nasyonal, bagyong Bising wala ng direktang epekto sa nasyon sigun sa Pag-asa. NFA asin LGU piging ganyar na bakalon indirekta ang paroy sa mga paraoma sa magakanigong presyo. Malacanang tiwala na susuportaran ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang propestong paiguton ang internet access sa mga jóvenes. Apat na kadete kang PMA o Philippine Military Academy pigi-imbestigaran sa pigsasabing insidente nin hazing sa ibang nasyon. Brazil President Luis Ignacio Lula da Silva dapat na maghiro ang enterong kinabahan tanganing pugulan ang genocide kan Israel sa Gaza. Sa lado ring Karawati Sports, biyahing finals kan PBA 49 Philippine Cup na ang tropang 5G matapos dagon sa ultimong kawat ang rain or shine. Yan ang headlines. Unyan sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. This news is brought to you by Generica Drugstore. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa. Ginhawang Generica mula sa Generica Drugstore. Sa detalles kan sa tuyang mga bareta sa lado lokal, nasa 1.1 milyon pesos na kantidad ni pigtutubudan na Cebu ang nakumpiskar ka mga personahes kan Legazpi City Police Station o CPS Albay, Police Provincial Office o PPO asin iba pang ahensya kan polisya sa ginibong operasyon bandang alas 3:30 ni maagahon kasubagong aga sa Ligao City. Sigong kay Albay Police Provincial Office Provincial Director Police Colonel Julius Anunevo na-arestar kan otoridad ang sarong high value target na si alias Jeff, 38 anyos, residente kan Uwas Albay, pati na ang duwang kasabwat kini na sina alias Mundo asin alias Ye na mga residentes kan Camarines Sur. Sigon sa impormasyon, haloy nang nasa watchlist ka mga otoridad ang suspitsado dahil sa pagkakaimbelto kani sa darakulang bintahan o pagpabakal na pinagbabawal na droga. Mientras na nakumpiskar sa mga suspitsado, ang pigkakarkulong 162 gramo ng pigtutubudang Cebu na may street value na 1.1 milyon pesos by bust money asin iba pang drug paraphernalia. Dagdag pa ni Anyo Nuevo naging matrayumpuan sa indang operasyon dahilan kan pirang simanang surveillance sa mga suspect asin tip hali sa mga residentes kan lugar. Sa ngunya na sa kustudya na kan Ligao City Police Station ang suspect kung sa insangatan nining kasong pagbalgar kan Republic Act number 19165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Opisyal nang nagsumpa ang bagong Provincial Director o PD kan Catanduanes Police Provincial Office o PPO na si Police Colonel Elemar Sereno sa ginibong seremonya kan turnover of command kanakaging aldaw sa Catanduanes Heroes Hall, Camp Francisco Camacho sa Virac, Catanduanes. Ang aktibidad pinanginota ni Police Regional Office 5, Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon, kung saan pinaabot niya sa iyang mensahe ang pagmidbid sa dedikasyon, as in profesionalismo kan incoming as in
outgoing na mga opisyal. Katakod kaini nagpasalamat man si outgoing PD Police Colonel Edward Quijano sa suporta kan mga personahes kan hepatura, mga residentes kan Catanduanes, asin iba pa sa iyang pamamayo sa ahensya. Si Sereno an enot ng nagkapot nin anti-kidnapping group, kung sa inaging matrayumpo sa idang ikinundisir ng mga operasyon laban sa kriminalidad sa lugar. Nagpromisa man ang opisyal na ipapadagos asin papahigpiton pa niya ang mga lakdang kan ahensya para sa katrangkilohan kan Catanduanes sa paaginin mas aktibo asin makomunidad na sistema nin pagpupulis. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Gigibuhon kan Land Transportation Office o LTO Legazpi ang libreng theoretical driving course o TDC sa Hulyo 8 sa good 11 ngunya na taon sa Sutherland Building, Embarcadero de Legazpi, Port Area, Victory Village, Legazpi City. Sigon sa anunsyo kan ahensya, babangaon sa duwang batch ang mga partisipantes kan aktibidad kung sain sa Hulyo 8 sa good 9 ang batch 1, mantang Hulyo 10 sa good 11 naman ang batch 2 kung sain mapo ninin alas 8 nin aga sagkod alas 5 nin pagkahapon. Dagdag pa kan LTO Legazpi na ang mga maawot na magpartisipar sa aktibidad magdara nin photocopy nin PSA birth certificate o valid passport, photocopy nin maski anong valid ID, asin photocopy nin PSA marriage certificate para sa mga kasal ng babae. Para naman sa mga aplikanteng 18 anyos pababa, kay po na magdara nin parents guardian consent, pati na sarong validong ID kan magurang o guardian na may litrato asin pirma. Pinagirumduman kan ahensya na ang mga partisipantes bawal bagsulog nin sleeveless, sando, shorts and chinelas sa durasyon kan nasabing training. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ginibo kan Legazpi City Veterinary Office o CVO ang sarong refresher training kaibahan ang mga personahes kan the Legazpi Search and Rescue Dog Detection Organization o Lizardo katakod kan selebrasyon kan National Resilience o Resiliency and Disaster Preparedness Month kan nakaaging aldaw. Sigon kay Legazpi CVO Head Emmanuel Estepona, ginibo ang training kaibahan ang mga dedikadong canine handlers asin mga aspiring pet trainers kung saan ka mautan ka ini na mapakusog ang preparasyon kan ahensya sa mga maabot na kalamidad sa syudad. Dagdag pa ni Estepona, dakula ang papel kan Lizardo dahil nabalo na ini ka nakaaging retrieval operations kan Bagyong Christine ka nakaaging taon. Mientras na nagpromisa man ang opisyal na mapadagos ang pagiging committed kan Legazpi CVO sa pagkakaigwanin disaster resilient community na preparado sa anuman na umabot na emerhensya. Makinig ka muna. Mientras tanto, nagpapo din consultative meeting kanakaging aldaw si Ginubatan Mayor Gemma Onghoko sa mga kapitan kang 44 barangay kan munisipyo tangani na mapagurunan ang mga programang maot ipotob kan sa iyang opisina sa ilarom kan sa iyang administrasyon. Sigung kay Mayor Onghoko, may tulong bagay na tatawan niyang atensyon kung sahin enot digdi ang proper waste management sa Ginubatan. Ikadua ang pag-anunsyar na sa maabot na 2026 ludugangan na ang municipal aid to barangay na dating nasa 200,000 pesos, gigibunan ng 300,000 pesos na pwedeng gamiton kamang opisyalis para sa mga programa o proyekto sa kanya-kanyang barangay. Dagdag pa kan opisyal, maawot niya man na ipadagos ang selebrasyon kanlonganisa festival na mapon sa Agosto 1 sa Agosto 15 kung sa ribong longganisa ang papagibuhon asin ipipasto sa Budol Fight sa gilid kan tinambukan na munisipalidad. Mientras na ipinaabot man kan alkalde ang mensahe sa mga opisyalis na punaso na ang kulor politika asin gibu ng gabos na esparso sa posisyon para sa ikakarahay kan banwa. Planong ipablatter kan Dean kan Bicol University Ginubatan Campus o BUGC. Ang kontraktor ka nagputol nin kahoy harani sa eskwelahan dahil natumbahan ka ini ang perimeter fence kan eskwelahan na nagresulta sa pagkararaot ka ini. Sa entrevista kan DCGB News kay BU Ginubatan Dean, Dr. Rosefed D, daing pasabi sa indaan kontraktor na nadanyusan ang kudal kan eskwelahan kung sain apwera pa ka ini itinambak man sa mga kanal ang mga tadang o tada-tadang sanganin kahoy
na sa indang pinurutol na pwedeng maging kausa nin pagbabaha sa laog kan eskwelahan pagtag-uran. Katakod kaini hinagad kan opisyal sa kontraktor na maging responsable. Ayuson o palitan ang sa indang naraot na kudal kan universidad. Lalo pa na may mga nairehistro ng kaso nin harabasan digdi. Kung sain ang kahoy na natumba, pwedeng maging tulay kan mga mararaot na balak palaog sa BUGC. Inanunsyo kan Municipal Environment and Natural Resources Office o Menro Bakakay ang permanenteng garbage collection schedule sa Banwaan. Sigon sa opisyal na Facebook post kan ahensya, kukolektahon ang biodegradable waste kan Barangay 1 sa Gud 14 kan munisipalidad kada aga poon Lunes sagko Domingo. Mendas na pagkada hapon naman, non-biodegradable waste ang kukolektahon kay ni. Kung sa insaldaw kan Lunes, malibot ang truck sa Barangay 1, hindi basud asin bayandong. Sa Martes naman ang Barangay 2, 3, 4, 5, 10 asin 11. Merkules ang Barangay Sugod, Panarayon asin ang Public Market. Huwebes Barangay 14, Gubat Ilawod asin Gubat Iraya. Biyernes Barangay Igang, Kaugutan, Pili Iraya, Pili Ilawod, Binisitahan, Mainland asin ang San Pedro. Sabado naman ang Barangay 6, 7, 8 asin 9. Mantang Barangay 13, Baclayon asin Public Market naman kada Domingo nin hapon. Mentas ng Barangay Bunga, kukolektaron ang basura basado sa request ng mga opisyalis kang barangay. Katakod kini, nagpagiramduman ang Menro Bakakay sa mga Bakakayanos, nagibon ang waste segregation sa mga basurang kukolektahon basado man sa Republic Act 9003 on Ecological Solid Waste Management Act. Dagdag pa kan ahensya, kukolektahon sana kan sa indang mga personahes ang basura kan segregated ining marhay. Sarong 15 anyos na estudyante sa Tabaco City ang nagpalyar sa iyang plano. Nagadanon ang sadiring buhay kan mapugulan ini kan mga residentes sa lugar kasuhapon. Sigun sa impormasyon, puputulon kan estudyante ang sa iyang buhay sa paaginin pagbitay alagad na agapan tulos ini kan mga residentes. Basado man sa impormasyon, may pinagaagihan na dakulang problema sa buhay ang estudyante kung saan ipig pa sa irarom na ini sa counseling kan Tabaco City Health Unit. Katakod ka ini nagpatanid man ang ahensya sa mga magurang kan mga estudyantes na pagriparuhon an sa indang mga kaakian, partikular na kung nag-iiba ang iro-iro. Dagdag pa kan Tabaco City Health Unit, dapat na ikonsulta tulo sa magkakanigong personalidad ang mga midbid nindang nakaka-eksperyensya ng depresyon o iba pa kung saan inanunsyo man kan ahensya na permisindang available para asikasuhon ang mga persona na may pigaagihan na problema. Sa dagdag pang baretang lokal, matarayong pong na-distribuir kan lokal na gobyerno kan Sorsogon City ang mga rueda para sa mga tricycle drivers kan syudad nga nakaaging aldaw. Sigon sa impormasyon, nasa 4,029 benepisyaryo ang kabilugan na benepisyari kan asistensya kung saan na ipanaon ang libreng rueda sa 266 o 268 tricycle drivers kan huban asin 452 na tsuper kan kasiguran sa Sorsogon. Apeda kaini nagpanauman ang opisina kan First District Congresswoman kan syudad ni mga libreng gasoline stubs para sa mga benepisyaryo kan libreng rueda sa mga munisipyo na sakob kan Primer Distrito. Mientras na ang aktibidad may kamautan na may busol asin mapakusog ang kabuhayan ka mga tricycle drivers sa syudad kan Sorsogon. Nangapudan si Lower Binugsakan Barangay Captain Sharmila Ranyola sa kontraktor kan pigigibong dalan sa lugar. Pasiring sa Barangay Morera Ginubatan na magamit nin tultol asin magkakanigong warning sign sa lugar tanganing maibitaran ang mga insidente sa dalan. Sigun sa kapitana, ang pagagamit o pigagamit na pangulang kan kontraktor, mga gapo o sa ibang parte kan dalan. Warang pigkakaag na warning signs kung kaya sunod-sunod ang nairerehistro nindang minor na insidente sa lugar. Dagdag pa kan opisyal, nagkapirang mga 4 wheels na bihikulo, motorista, mga truck asin iba pa ang nahuhulog sa mga bakanteng dalan kan mga nakaaging aldaw kung sain kun minsan daina nakakabalik pa itaas ang mga bihikulo kung kaya pigtatarabangan ini kan mga opisyales kan barangay asin residentes kan lugar. Sinabi pa ni Ranyola na nagkapira ng balik an sa indang mga opisyal sa opisina kan Department of Public Works and Highways o DPWH. Nakahuro naman ang engineer
na in charge kan proyekto alaga da ipang aksyon sa ngunyan manungod sa nasabing problema sa lugar. Mga tugang primerong parte ang Bareta alas 12, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya sa lado nasyonal. Ibang Nasyon Sports sa Sinibapa, makalis lamang po kani. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Maakyat nga itong tore na to. Pwede kong ibenta ang makukuha kong bakal. Hep! Alam mo ba na delikado ang gagawin mo? Maaari kang makuryente at mamatay. Mamamatay? Ganun katindi? Oo, maliban dyan, ang pagnanakaw, pagbibenta o pagbili ng anumang bahagi nito ay bawal sa ilalim ng Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Act. Maaari kang makulong at magmulta kapag nakakita ng ganitong gawain. I-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Alas 12:20 oras sa Baretañato sa lado nasyonal. Wala ng direktang epekto sa nasyon ang bagyong Bising maski nasa laog painikan Philippine Area of Responsibility o PAR sigon sa pag-asa kasi bagong alas 4 ni aga nasa distansyang 405 km northwest kanit Bayat, Batanes si bagyong Bising. Ina may darang kusog ning paros narani sa sentro na may nabot ning 130 km per hora asin biglaan na pagkusog o gastenes na 180 km kada oras nagiroman ining pasiring sa northeast board sa kusog na 25 km per hora. Wala naman ni nakaitaas na tropical cyclone wind signal as hindi naman nagdadara ni mga pag-uran si Bising sa satuyang nasyon. Alaga dahil sa padagos sa epekto ng nabagat, nakakamati pa mang giraray ni nalangkaw na tsansa ni mga pag-uran sa dakulang parte kan Luzon, western section kan Visayas asin Mindanao. Hinagad ni Senator Kiko Pangilinan sa National Food Authority o NFA asin Local Government Units o LGUs na bakalon tulos an paroy asin iba pang ani direkta gikan sa mga parauma sa magkakanigong presyo sa merkado. An apelasyon ni Pangilinan kasunod kan report na an paroy pigbabakal na sana sa kantidad na 13 pesos kada kilo sa nagkapirang lugar.
Sigon sa senador, dapat bultuhan asin direktang magbakalan NFA gikan sa mga paraumanin paroy tanganing maibitaran ang lalo pang pagkalugi kan mga ini. Mantang pigahagad man niya sa mga LGU na ipautob ang Republic Act 11321 o ang sagip sakalo na nagtataonin dalan sa sainda na direktang magbakal gikan sa mga parauma asin parasira maski daing public bidding. Punto kan senador na kung bako pang preparado ang NFA dapat nang maghiro ang mga lokal na gobyerno. Pwede man nagamiton ang sagip saka para makabakal nin bagas. Paroy, gulayon asin iba pang ani sa presyong makahustisya. Ipinaliwanag pa ni Pangilinan na pwedeng gamiton ang sagip saka law para magbakal nin pagkaon para sa mga feeding program sa eskwelahan, food packs, relief goods, asin iba pang pangangaipo kan gobyerno mantang pigsisiguro na nakakadilhensya nin matanos ang mga parauma. Bukas ang Malacanang na suportaran ang propestong lay na may kamauutan na i-regulate ang paggamit ng internet ka mga homenes. Kasunod din kan ni Pigsulong na propesta ni Senador Ping Lacson na higpitan ang internet access kan mga minor dahilan sa potensyal na epekto kani sa mental health base man sa pag-aadal. Sigung kay Palace Press Officer Claire Castro, ano man lalakdang na makakarahay sa interes kan publiko, lalo na ka mga homenes pwedeng akuon kan administrasyon. Kumapatunayan na makakatabang ang propesto sa mental well-being kan homenes, makakalao man na makakakuha ng suporta hali sa presidente. Minidbid kan Baguio City Police ang apat na kadete kan Philippine Military Academy o PMA na imbuelto sa sarong kaso nin hazing na nangyari sa laog kan academy. Sigun sa report, duwa sa mga suspect ayo ang 4th class cadets, mantang ang duwa pa ayo ang 1st class asin 2nd class. Base sa investigasyon, ang biktima sarong 4th class cadet na pigsasabing nagsapar nin physical abuse and humiliation poon Septyembre 2. Sagod Septyembre 29, 2024. Iniladawan pa kan pulisya ang mga insidente bilang bako sa lamenteng pangyayari kundi pauro-utro na ginibo sa laog kan barracks, kaibahan ang suntok asin sobrang padusa na naging kausa kan pagkulaps kan biktima dahil sa sobrang kapagalan. Mientras tanto, inanunsyo kang Bureau of Internal Revenue BIR na epektibo na ang bagong listahan ka mga bulong na daig ng papatawan in value-added tax o VAT susog sa pigluwas na revenue memorandum circulars. Sinabi ni BIR Commissioner Romeo Lumagi Jr. na kamautan niyang ipalakop ang rekomendasyon kan Food and Drug Administration o FDA manungod sa kadagdagan na siyam na bulong na VAT exempt. Kaibanan sa mga ini ang mga bulong para sa cancer, diabetes, hypertension, kidney disease, asin tuberculosis. Kasunod kini ipigluwas man ang memorandum na minadesignar nin kadagdagan na tulong bulong para sa mental illness bilang parte kan VAT exemption. Pinagunambitan ni Lumagi na ang VAT exemption susugman sa pigtalaan kan Republic Act number 11534 o CREATE Act asin Republic Act number 10963 o Train Law na nagtataon in VAT exemption para sa mga piling health products. Dapat magpasar na ang House of Representatives kan sa indang sadiring bersyon in legislated wage hike kung seryoso sindang ipasar ini sa lalong madaling panahon, sigon kay Senator Joseph Victor J.V. Ejercito. Sinabi ni Ejercito na nasa advanced stage ang propwestong lay durante kan 19th Congress, alagad pinahaloy kan Kamara ang pagpasar asin hudya naman kan pagsumitir sa Senado. Nagpalyar ang Bicameral Conference Committee na i-reconcile ang magkaibang bersyon o probisyon kan propwesto dahil sa kawaranin oras. Ngunya na 20th Congress, naglalaom si Ejercito na tulos na maaprubaran kan duwang sanga kan Kongreso ang propwesto. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, kinawanin doon kan presidente kan Brazil na dapat maghiro ang enterong kinaban tanganing pugulan ang sa iyang piglaladawan bilang genocide kan Israel sa Gaza mantang nagtipo ng mga lider gikan sa 11
na mga nasyones na miyembro kang BRICS sa Rio de Janeiro. Sinabi ni Luis Ignacio Lula da Silva, sampang ka mga lider hali sa China, India at iba pang mga nasyon na dahil sinda pwedeng mantinidong daing pakiaram sa genocide na pigigibokan Israel sa Gaza kung saan daing pigipili ang pigagadaan sa mga inosenteng sibilyan at sin paggamit ng kagagutuman bilang armas kang gera. Kaibanan sa pagtiripon kan BRICS ang mga nasyon na arog kan Iran na konsiderar na makusog na kaiwal kan Israel, alagad pati naman ang nasyon kan Russia na may haraning koneksyon sa Israel. Kasama sa kaya kaibanan pa sa mga napag-araman na pahayag kan presidente kan Brazil na kaipuhan naggiro sa mas lalong madaling panahon. Baretang Sports, biyaheng finals kan PBA 49 Philippine Cup, ang tropang 5G matapos daogon ang rain or shine. Sa anom nakawat sa semi sa score na 97-89 kasubanggi sa Smart Araneta Coliseum. May 18 segundos na sa nasakawat, tig-duwang players pa. Kan mag-ibong na teams, na technical, kan magkarambola sa tahaw kan court, nagkatuklangan asin nagkasigayan. Abot kamot na kan tropang 5G ang Grand Slam, pero kaipuhan na inuto nindang daogon sa apat na kawat an arinman sa Barangay Ginebra Gene Kings o San Miguel Beermen. Sa satuyang bareta sa siyensya, sin teknolohiya na imbento kan sarong kumpanya ang sarong headphones na kayang i-charge ang sadiri. Ang urbanista Malibu solar speaker may indoor as in outdoor solar light. Sigon sa mga nag-imbento kini, igwaining power foil material na nag-convert sa indoor as in outdoor light na maging enerhiya. Sigon sa kumpanya, kaya kaining magdurar nin 60 oras as in nagkakantidad ini nin $179 o kapareho nin 10,000 pesos 93 centimos. Istoryang naiiba. Sarong persona na nagtatrabaho bilang paraugas nin plato sa sarong restaurant sa China ang napag-araman na mas mayaman pa sa iyang amo. Pinag-ururunan sa China ang video kan sarong taga-ugas nin plato na nahiling na hatod sundo nin luxury car sa iyang pinagtatrabahuhan sa restaurant, Chengdu City, Sichuan Province. Mahiling sa viral video na nagbaba sa kotseng Bentley ang babae na nakasuulog nin apron as in rubber boots. Sa entrevista sa babae, kinumpirmar kaini na sobrang yaman kaini as in nagtrabaho sa naini sa restaurant dahil nabuboard siya as in warang maginibuhan sa arong. Napag-araman na ang nagda-drive kan Bentley, ang aki kaining babae. Sa enot, abo ining tugutan magtrabaho kan aki, alagad tinugutan man sa naini sa kondisyon na dapat hatod sundo siya kan kotse oroal daw para sa iyang kaligtasan. Flashback. Saldaw na ni Julio 7 kan taon 1864, namundag si Isabelo de los Reyes o mas midbid na Don Belong, co-founder kan Aglipayan Church sa Binansagan na father of Filipino socialism sa Vigan, Ilocos Sur. Nag-adal si de los Reyes sa Vigan Seminary kung saan inot siyang nadagit sa mga friars dahil kan sa indang maltreatment sa mga estudyante. Kan Hunyo 1880, nagbiyahe sa Manila para mag-enroll sa San Juan de Letran College kung saan nakuha niya ang gradong sobresaliente sa gabos ng subjects sa kursong Bachelor of Arts degree. 2 beses siyang nailihir na konsihal ka Manila po 1912 sa good 1919. Nailihir man siyang senador kan First Senatorial District kan taon 1922 sa good 1928. Mga dugang na po ang kabilugan hastang alas 12 mga bereta. Tinipan na kinalap sa DCGB News Base na nakalis na 6 oras. Sa pagkarang sa mga nakaibanan sa pagsurat kan mga bereta, Jenny Matthew Balyaran, asinman si Nicole Ann Gloriani sa News Base. Lado Technical, Kuya Juna Pulis, at saka DCGB Social Media Department yan po dyan si Jerome Nico Martinez. Sa pangarang mga bilog na tropa ka Mega Force Patrol, pangaraman ni na Sir Bert Nunez sa scene ni Ma'am Gina Ritterly. Kami po ang sinong paramenta sa nakaibanan sa pagbabareta alas 12.
Ako po, si Jasmine Baloloy. Ako po si Mardela Daing Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Kapag na po, masunod ang pinag-abangan kada udto is Karamusa with Baby Angel Mustasa. Masunod na! Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12.